Association of Maryland ah kan board chairman a simi Reverend Tim Siemens he Mizoram ah kan kal. March ni 11 in kan kal i March ni 24 ah kan rak phan ṭhan. Cu kong cu tuchun ah hin theiter kan in duhmi hna a si. I a toinak in kan kal hnawhchanmi kha pathum kha a chim i pakhatnak cu protection needs and humanitarian needs tiah a ti i Mizoram a ummi Chin refugee hna an humhimnak ding ca siseh, cun a dang ei le din kongah an harnak kong kha va theih dingah pahnihnak cu anmah Mizoram siseh Khrihfabu hna nih an zohkhenh ning hna ka thei kan duh. A pathumnak cu hika kan ra kir tikah US acozah le UNHCR bawmhnak kan hal lai. Cu bawmhnak kan hal tikah refugee ca lawnglawng ah si loin refugee ruangah Mizoram ah phurit a si i Mizo mipi hna ca zongah khan bawmchannak um khawhnak ding ca khan bawmhnak kan hal lai ti kha kan kalnak i a toinak a chimmi kha si. E keimah nih a toite ka vun chim ve lai i khika lei kha cu ka hmu kho ti lo hi ka zoh a hau. Kha mah hihi zei ruangah dah kanmah Chin Association Maryland kawl tlawmpal te vun langhter ka duh ti si ahcun kannih hi nan theih bantukin Maryland cozah ṭha te registration kan tuah. Cun federal zongah ṭha te registration kan tuah hi tu hi Washington DC Baptist Convention ah zung ah khan office kan ngei, staff zong kan ngei. Cauk panga kan chuah cang. Atu i Myo Hlai Ana ting hnu ah hin pathum kan chuah i kan hnu le zong tlawmpal ka chim cang i khualtlawng pa kha thi lo nung lo a vuatu kha demi ah khan si. Samaria mi ṭha pa nih ṭha te a va zohkhenh i a va tuan hlawm. Kannih Chin Association Maryland nih kan aupi mi cu Samaria mi ṭha si lawng kha za ti lo. Demi ah kha kan kawl. Demi ah kha a hram kan bawmh a hau. Cucu revenge revenge timi cu kan lehrulh tinak si lo. Demi ah kha um chung poah khan cun justice kha um ti lo. Cucu kan aupi mi pulpit cungah kan aupi ka palh sual hnga maw ti kha ka phang pah i New Testament bak ah PhD a dihmi Reverend Dr. Stephen Hre Kyuk ka hal. Zeitin na ruah? Demi a hram kan bong lai tiah kan ti mi Bible caha a kalh sual hnga maw tiah kalh hlah kalh hlah koi mung a hman bak a ka ti. Samaria mi ṭha si lawnglawng hi kan i tim lo i damiah kha a hram bongh kan i tim i damiah kha tazacuai kan i tim. Tu tiang mah cucu vun si selaw cun vun kal rih tuah. Next please. Oh, atu bantukin Mizoram ah kan va kalmi hi a ṭha ngaingai. Kan mit nih a va hmuh. Zeicahtiah Mingawl he a sual he a sual he ta cia lawng lawng a za lo. A sual bak ko ko ti khi witness kha a biapi ngaingai. A hnu bik mah hi kan chuahmi a si. Mah hi January thla kan chuahmi a si. Atu hi United Institute of Peace timi Congress nih a dirhmi nih release kan in tuah piak hna lai ti an kan ti tu April thla ni 14 ni ah hin release an kan tuah piak lai. Next. Oh, mah lantak tlawm ma ko sih. Zangfahnak in. Next. Oh, next. Kan chuahmi pawl. Next. Next. Oh, mah hihi Pu Met he hin 2011 ah kan ṭialmi si Mizoram ah rel phu pak si mah hihi kan website um page 136 a si i mah hi rel phu bak si. Next. Kha zoh usih. A lam kip in Min Aung Hlaing hi kan doh lai. Zei ruangah dah Rohingya hi nihin ni tiang ah 2.1 billion reng lo US a bawmh cang. Zoh tuah u. Rohingyas pawl kong ah US acozah nih genocide tiah a pom cang i crimes against humanity tiah a pom cang. Kannih zong nih nihin ah pastor te an thah. Biakinn an khanghmi hi war crimes kan ti, crimes against humanity kan ti. Nizan ti ni ah statement kan chuah, ka Facebook zong ka chuah. Khua fo i mi an thahmi hna, inn le lo an khanghmi hi war crimes a si e, crimes against humanity si e tiah kan ti. Cucu kan aupi mi cu si. Kha next. Next. Kan board chairman hi atu i kan i pumnak Grace Community Church hi pastor a si. Pension a la cang. Amah phaisa te bak a kalmi si. Tu met zong hi cu ti ṭhiamṭhiam. Keimah zong anmah Grace nih an kan bawmh i cute kan kal thong hlei nga hrawng kan dih. Tim nih Reverend Tim Siemens nih timi cu pastor hi kum 30 le kum nga ka ṭuan cang hi ti. Pastor kum 30 kum nga ka ṭuan i Maryland ah pension ka la i Thlantlang zong ka phan hika zong ah Chin refugee ka zoh hna tikah hin zohkhenh phu an si ka zaangfah tuk hna ka ra e Mizoram cozah Mizoram mipi nih nan tuam hlawm hna caah kan i lawm tuk Lawngtlai siseh cu bia cu lunglawmnak bia chim ding ka ra e tiah a ti. Next. Okay, zotu chikat chikat number kha zotu si law a number hi fiang tein kan thei kho rih lo. I hi ti hin Mizoram ah hin thong 40 hrawng an um ti kha kan tuak. Chief Minister Pu Zoramthang nih cun thong 30 le thong riat tiah a kan ti. I thong 40 hrawng si Aizawl hin thong hra hrawng an um. Champhai ah hin thong hra le tlawmpal. Atu hi ramdang i bawmnak a tam deuh cu Aizawl le Champhai ah hin a phan. Mah cun Lunglei khi zo usalaw thong hnih le tlawmpal an si. Hnathial khi thong khat le zahnih mah hrawnghrang bawmnak a phan lo. Lawngtlai hi thong nga le zakua le 50 an si. Zo, zo tikah hin Siaha hi anmah MTP nih an kan chim ding ahcun thong riat le zanga an si. A cheukhat nih cun mah hna kan tam deuh an ti. Khem an tampi mah hna hi khi Sagaing le Magway lei zong khin zumlotu hna khi tampi an rak i dornak an si e tiah khan oh, Thantlang zong an um Hakha zong an um kan tawn hna i khi ṭhi ṭha khi khi zei kan ti lai data lak ning hmanh kha an thiam rih lo. Cun New Delhi ah hin thongruk le zanga an si. Refugee nga ciami thonghnih le zasarih hrawng an si. Exit permit India cozah nih khan ramdang chuahnak nawl kha a pek lo ca kha an an chuak kho lo. Kanmah zong nih atu kan rat ah hin exit permit kong pakhat hmanh ceih kan i tim lo ti kha kan ti hna. Cun Manipur ah khi zat khatakin a zapi in thong song le thong kha hrawng hi kan chuahmi kha si. Kha next. Si mah hihi ka orhlei ummi khi Reverend Tim Siemens cu a si. Atu kan i pumnak church khi amah le a hawipa nih a luan ciami kum 30 le tlawmpal ah an rak dir i cucun minung 80 hrawng kan si an ti. Atu cu kan i pumnak church khi thongli hrawng an si. Maryland ah cun a ngan bik pawl an si, mino zong hi a tam bik pawl an si. Amah nih khan a kan zul i meeting kip a tha cang. Aho ho kan ton zong ah Chief Minister Pu Zoram Thang kan ton lio zong kan chikhat te thla kan campiak ta lai te a ti. Thla kalnak pawl khan thla a cam i lunglawmnak bia chim i ka ruat tikah thlacamnak he kan kal cu aa phundang ko. Cun kannih cu advocacy strategy a ngeimi kan si. Advocacy ti mi chawnh kha si ko. Magazine na influence kan tuah le kan duhmi kha ti kha si. Mirang bak nih white bak si cu mu. Kum 30 le kum nga pastor ṭuanmi nih thla kan campiak hna lai. Chin hi nan rak dawtmi hna hi dawt phu dawk an si. Rak daw rih ko a timi bia khi hmual a ngei ngai tiah kan ruat. Mah khikhi Saiha le Lawngtlai karlak a si, tipi si. Atu cu suimilam pakhat in phan khawh a si cang. Khi khi lam khi ke ke le hi met a si ko hi ti lawng pong ah kha next. Zoh tuah u law mah khikhi atu lio i Mizoram i Legislative Assembly an ti mipi hluttaw pi a ngan bikmi Pu Larry Liana Sailo a si. Ka rak lut i Lai khot bak ah hruk ko. Ah tiah mah hi politician cu vei ah ka ti colh. E atu hi vei nih Vaurawng nih Dr. Bawi te nih khan an sawm i April thla ni hlei thum ni ah khan a rak phan lai. E kan hnulei YMA le an rat lio zong ah khan US cozah he tonnak kan ngei. Anmah Mizo nih Chin miphun hi rak bawm u an timi khi sullam a ngei ngaingai. Cucaah cun atu hi speaker bak a si nih union i minister tiang ah a chawn lengmang mi a si tikah khin amah hi tu hi US cozah he tonnak ding ca kan timtuah cuahmah lio pi si. I anmah bantuk Mizo upa nih Chin rak zohkhenh u an timi kha kanmah nih kan chimmi nakkhan hmual a ngei deuh tiah kan ruatmi kha si. Vaurawng nih an sawm i kan i lawm ngaingai. Next. Oh, mah hi hi Saiha a si. Khi khi vei ah Saiha i mino i an president khi high school ah sia ka ṭuan a khat i an GS ka zoh i khika le khin Pakhua cozah president a si, R Israel cozah general secretary a si. Pu Met nih khin kan rat dak kong ha a chimh lio hna a si. Cozah ti cu vei ah Mara holh a si i Cinsa ti si ko lo maw? Ti kha ka ruat i amah cun an CEM kha Pu Lai Kaw kha ka hal ṭhan. Cozah ti cu Mara holh ka theih ning a Cinza ti si ko rue ka ti. A si hen ta a ka ti. An president zong khi Cinza a si, an general secretary kha Cinza a si. Mah cucu senior pastor kha ka vun forward ve, ve u le no u le no i thei na seh tiin kan holh aa dang nain kan thi hi aa dang lo. Mara i mino president pa khi Cinza a si. An general secretary khi Cinza a si. Batak te an rak an bawmh anmah khi an re thei ngai. Thong riat le zanga anmah bak ni cazin a lak i a phanmi khan si. Kha next. Mah hihi ka orhlei khi vei ah Zonet i a founder pa Pu Lalnuntluanga kha si. Kha a zei si zong hmanh ah media le hin biapi tuk. Cucaah cun amah va ton lo cu ka ti i na ka va leng i hman i thla usih a ka ti. Hman kan i thla ka zoh ṭhan te kan pathum pak hi khi hitin kan ti dih ko khi ralkap zong kan lo. E amah zong khi mi ṭha ngaingai a kan bawmtu ngaingai si. Next. Mah hihi vei in Saiha in motor kan ra i Lunglei phak lai te ah refugee camp chaklei um a tam deuh cu Matupi lei an si. Kan va zoh tikah khi thing khi ka hmuh. Ka lung ṭha lo. Kha next. Kha mah hi zeidah na tah ka ti i vei ah a thing phurhnak ding ca ka tah e ti. Atu hi ruah a sur hlan ah hin thing patak tein phur i mah kha kha nu he pa he ngakchia he thing kan phur i ba cu chiah ka duh i ma ca ma hi ka tah e a ka ti. Hman kan thla kho lai maw tiah ka ti. A na ka thla kho e a ka ti. Mah hi hi ka duh ngai mi hmanthlak a si. Next. Khi nu le ngakchia an si. Mah hna khi ka zoh hna tikah ka mithlam ah hin an cuang. Kum hnih a si cang kan fale sianginn ṭhiṭha a kai lomi an tam tuk. Hika hin kan fale tete ka zoh hna sianginn ṭhaṭha an kai. Khi nu le ngakchia khi ka zoh hna nan fale ta ka ti tikah hitin kan si ko e an ti. Sianginn kai lo pakhat tampi an um. US anmah Mizoram acozah nih an luhter ko hna, ramchung le zong kan tuah ko an ti ko nain hitihin kan fale kum hnih chung a vaivuanmi le atu bantukin eledin zong ṭhiṭha ngei loin khan hna khi atu ah kan um hna. Next. Kha ka dih cang. Kha hi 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 kan si ko cang. Cucaah cun Min Aung Hlaing i Min Aung Hlaing dohnak ah hin Samaria mi ṭha si lawng lawng za ti lo. A hram kan bawngh a hau. Khoika dah an phak, khoika dah an um. Cu tuahnak ding caah cun kanmah i Washington DC kan zung te zong hi lungtekep bantukin san a tlai ve ko. I international court ah tazacuai kan i tim i US ah atu ah bawmnak hi kan hal cuahmah i atu ah khuafo kong kan theih, kan lungre thei, kan thin zong hung. Cutikah State Department US cozah ka chawnh colh hna i atu hi hmaizarh cacawn i thum ni bak ah khuafo kong a thei taktakmi a hngal taktakmi ka ratpi lai hi ka ti. Ah, rak chuahpi, aho dah si an ka ti. Reverend Tok Al, khuafo khua kha pastor um, amah bak a ra lai, amah bak nan chimh hna lai tiah ka ti. Atu hi Reverend Tok Al a ra lai i cacawn ni thum ni ah State Department ah khan mi online a nau le an sualnak kong kha kan chim lai. Nan kan bawm i kan i lawm tuk. Chin kum thar ah nan kan bawm kan i lawm tuk. Pu Robert Sino na re thei khika ka va phak te ka mithlam an a cuang. Na re theimi kha a phu ko. Pumpak zong nan kan bawmh e kan zapi a lam kip i do usalaw a lam kip i tang ṭi hna usih. Samaria mi ṭha si lawng lawng a za ti lo hi. Mi Aung Hlaing hi. Damiah pa hi damiah hi a hram in kan bawngh a hau cang. Tampi kan i lawm.